Iti dayto nga kundaway iti nakabsata. Babaan iti parabor ni Apo Diyos, ibrasami kada kayo iti pamindisyon na, ken parabor na, adanunan na kayo, dayto ya programa, no agbibuya kayo man iti YouTube, Facebook, wino anyaman iti nakabsat iti ususarinyo, ket iti kadi panakaidanon na, dayto nga mensahe kanadal, makaited kada kayo iti nanuneg, apan nakirelasyon ti Diyos, ken panakaawat ng nangruna, iti dayto nga trimestre, ket intayot tamingan, iti kabuklan, iti familia. Ket iti dayto nga gundaway, iti nakabsata, adda kay man dita ballaso iti taaw, dito man kay lukanwan, nga makaawat dayto nga balikas, iyebkas mi, iti panangkablaaw, kada kayo. Ket iti dayto nga trimestre, iti nakabsata, kaduag dito ni Pastor Nel, naimbagal daw mo, ket isuwa iti nakabsat, iti kadwa tayo, iti panagadal tayo, kada lawas, iti daytoy leksyon tayo. Diyaman nak pastor, iti gundaway, apan nakiaddakan ka, iti panangripaso tayo, iti leksyon tayo, iti daytoy nga may kadwa nga quarter, iti daytoy nga tawen, nga daytoy kakabsat, ti adalan tayo ket napauluan iti panawen, iti pamilya, nga kasapulan nga dagitoy ket tamingan tayo, tadagitoy nga adal kakabsat ket isu iti mang patebker iti pamilya, iti tunggal may sa kada tayo. Isu nga kayat kumat ti kumablaw iti naimbag nga aldaw yu amin gagayam ken kakabsat. Iti dayto yung gundaway ay ito nakabsat, iti panagadal tayo ket babaan, iti panangkita tayo no anya iti nagbalinan iti familia nga perpekto, anya iti napasamak, ken anya iti panungpalan na. Ket iti dayto nga gundaway sanla nga dayjay ti kitaan tayo, no di ket di adda dagiti tiyempo, dagiti panagbiag tayo, nga daduma, imutiktikan tayo, ket adalan tayo, ket adda pay dagiti pasama nga santeng ekspektaren, nga umay kadagiti kapadasan iti panagbiag tayo, nga ti apektaran na daytoy, ket isu iti familia. Kahit na nakakabsat, sagbay tayo agtuloy, ket kidawan kayo man nga makipagkararag kada kami, nga idalan ni Pastor Nel kada tayo. Kararag tayo kakabsat. Madaydayaw nga Dios ang aming nga nasantuan. Agyaman kami apo iti daytoy nga tiyempo. Tanain tiyempuan dagiti adalan may panggap apo iti pamilya. Di la mabalin ang aming nga nasantuan. Nga iti panangadal mi apo kadagiti nga sasawom. Ket isu Dios iti mangted iti tebker iti panaglalangan mi akas membro apo iti maymaysa nga pamilya. Pamilya iti tunggal maysa kada kami. Ken kastamot o Dios iti pamilya iti iglesia. Tulungan apo iti panangripaso mi, daytoy apo nga adal itatangalawas, agsipod ta daytoy itadinawat mi tinapataganagan na po may nga Jesus. Amen. Iti daytoy kakabsat nga lawas, ket iti Paulo tadalan tayo, dagiti napintas nga ugnay iti biag. No sa saritaan tayo kakabsat ugnay, di English ka daytoy ket rhythm. Ket babaan iti panangkita ta daytoy, anya dagiti maadal tayo, may papuan, dagiti panagsinggalot, dagiti paspasamag, iti biyag tayo. Ket sanlaan nga dagiti singgalot iti biyag, urepay o may dagiti daluyon iti biyag tayo, o may dagiti bagyo, dagitoy dagiti paspasamak, nga makaited no anya nga klase iti pamilya, nga adda kada tayo, ken no kasano nga katibker, no umay iti panakapadas iti daytoy. Ket sagbay tayo agtuloy, Pastor Nel. Anya kadi iti pakaipunganan na, iti adal tayo, ay ito nakabsat. Kita makipaglukat kada kami kakabsat iti Biblia, dahil iti masarakan iti Ecclesiastes 3, versikulo 1. Kastiman kakabsat iti kunana iti pakaipunganan iti adal tayo itata. Iti versikulo 1, iti kapitulo 3, iti Ecclesiastes kunana, may paay iti tunggal banag, adda nakadngan at tiyempo. Ket maysa at tiyempo may paay iti tunggal panggep, iti baba, iti langit. Dahito pastor ket nagpintas nga teksto, iti panangrugi tayo, iti dahito nga adal tayo, nga ibagbagan na unay, nga iti tunggal banag, ket adda iti nakadngan nga tiyempo. Isu nga kayat na nga sawen, iti pamilya tayo, anyaman dagiti mapaspasamak, babalin nga isu daytoy iti
pagayatan ni Apo Dios wenno dagitoy dagiti banbanag nga isu ti mapasama kada tayo taday ito iti naintsyempuan iti panagbiag tayo, Pastor. No kitaan tayo dito ito nga gayem ken kakabsat. Ni Solomon iladawan na iti napintas nga ugnay dagiti biag. Nang nangruna iti pasama ka iti babatinit. Ta kunana di day kakabsat kas binasa ni pastor ni tatay kunana iti tunggal banag adda nakidngan at tiyempo. Kita nyo ay kakabsat dahil saungan nakidngan. Kaya nangarod nga sawen no nakidngan adda dagiti banbanag nga mapasamak ti panagbiag tayo. Adda dagiti schedule of time kunana ko man no English ay nakabsat. Kada ito'y nga nakidngan adamin iti tiyempo na. Kada daytoy nga tiyempo na kasapulan nga maadal tayo ken makita tayo no anya iti rumbeng nga aramidan tayo no dagitoy nga paspasamak ket mapadasan tayo. Pastor Nel, anya ka diti kay nasawen iti ugnay iti biag. Napintas nga sa ludsod dayta, Pastor, nga no anya ti kayat nasawen dagiti ugnay iti biag adda iti tallo nga banag. Umuna dagiti addang iti panagbiag. Ket daytoy ket manipod iti panakayanak iti maysa nga tao hangganan isuna ket matay. Dagitoy dagiti addang iti panagbiag. May kadwa ibagbagan na pa iti eleksyon tayo kakabsat may panggep iti panagbalbaliw iti panagbiag, Pastor. Nga iti panagbiag tayo ket mapadasan tayo dagiti inaldaw nga kapadasan iti panagbiag tayo, kabayatan nga datayo ket agserserbi ken Apo Dios. Ken iti may katlo, Pastor, ket dagiti tiyempo wenno panawon iti panagbiag tayo, nga dagitoy ket ibagbagan na iti estilo wenno approaches iti panagbiag tayo, ken mapadasan tayo met dagiti naimbag ken dakes. Dagitoy, Pastor, iti maawatak nga ibagbagan na no anya ti kayat na nga saawen iti ugnay iti panagbiag iti maysa nga tao. Thank you, Pastor. No nasiputan nyo ay nakabsat ajay bagan ni Pastor adda ti tallo. Ket kuman ay nakabsat nga kitaan tayo tapno iti kasta kita makita tayo iti nanay kapadasan tayo tapno mawatan tayo dagiti ugnay ti biag. Tano ko natin nga ugnay ti biag dagiti man paspasamak, Pastor, iti panagbiag tayo. Ket umunang launay dayto ako nadatay adda dagiti addang iti panagbiag. Ta amin tayo, Pastor, amin tayo na adda panawon nga nayanak tayo. Awen, Pastor. May sabat amin tayo, umay tayo mo iti nakatay. Hanga maliklikan daytoy. Ket dagitoy nga banbanag ay dagiti addang ti biag. Ket hala nga dayjay iti may kadto ditoy adang madagiti baliw iti panagbiag. Kuni bagbaga nga baliw iti panagbiag ay nakabsat adda dagiti inaldaw-aldaw, Pastor, nga kapadasan tayo nga daytoy inaldaw-aldaw nga kapadasan tayo isu daytoy iti maminsan ket mga tabas no anya dagiti kayat nga mapasamak ni Apo Dios kada tayo. Ket dagitoy ay nakabsat no makita tayo daytoy ket mamiris tayo dagiti ugnay ti biag. Ket dagiti kadi nga ugnay ti biag nang nangruna dapat dagiti panawon iti panagbiag tayo tanod duma ti kapadasan tayo han amin nga iti panagaddang tayo ket napintas. Gusto, Pastor. Umaymot dagiti kapadasan tayo dagiti haan nga nasayat o may iti bagyo ti biag tayo o may iti nakapadas ngem kasano tayo nga kitaan daytoy tapno iti kasta han tayo nga maabag iti karit iti biag no di dagitoy ket agbalin tayo nga addang nga umasideg kini ni Apo Dios. Pastor, anya kadi dagiti mahun ko na nga ugnay iti biag. Tanong kita tayo kapsat, anya dagiti ugnay iti biag? Ano anya dagiti rhythm of life? Pastor. Iti leksyon tayo, Pastor, ibagbagan na daytay Heneses. Nga daytoy Heneses kayat nga saawen ibagbagan na no kasano iti kinapintas iti lubong manipod pay iti pinarswa ni Apo Dios. So nga ura ito'y ipagpakita na kada tayo nga kasapulan nga ura iti panagbiag tayo akas may sa nga
pamilya, kung nakmalangan ng pastor, dapat adamot iti kinapintas kuma, iti panagtaray na iti pamilya tayo, taday ito kat iso iti kayat mo't ni Apo Diyos nga mapasama kada tayo pastor. So nga, dahito rhythm of life, dahito ugnay iti panagbiag, kat uray ito'y leksyon tayo, kat talumot iti tartarayon na. So naibagak da jay umuna pastor, anya da jay may kadwa. No, kitaan tayo ay nakabsat. Iti may kadwa kitaan tayo, manipo da libro ti Genesis, nga dahito kat perfecto. Iti pamilya, kat inaramid da dahito inapo Diyos nga awan pagkurangan na. Nga minikwan, simrag kakabsat iti basol. Kadwa iti simrag iti basol, dajay napintas nga ugnay, rhythm, iti panagbiag kada ito'y kat natiriter. Ingana na dadail. Ngam naman pa'y kasjay ay tayo nakabsat, laglagi po tayo, at dati duwa nga pahina iti biag. Uwinusan, di English ko na two bookends of life. Kada ito yung bookends of life ay tayo nakabsat. Umuna, iso iti panakayanak. Iti may kadwa, iso iti ipapatay. Kung kitaan tayo ay nakabsat, nang nangruna iti umuna, iti panakayanak, kanya ti kuna kakabsat ni Solomon. Iti Ecclesiastes 3, versikulo 2. Kanya iti kunana. Kastoy man iti mabasa pastor. Iti verse 2 kunana, panawon iti panakayanak, ken panawon ti panakatay. Panawon ti panagmula, ken panawon ti panagparot iti naimula. O, Pastor, thank you. So nga, nung kitaan tayo ay nakabsat, dito dajay kitkitaan tayo nga two bookends. Kuna na dito ay nakabsat, panawon ti panakayanak, kada ito yung panawon ti panakayanak, panawon nga ti pamilya kat agragsak. Ana ito nakabsat, anyaman nga maladaga, nga may ruwar, iti anakan, iti ina, kablawan iti pamilya nga naragsak. Ngem ko na po dijay, panawon ti panakatay. Dahil ti panawon ti panakatay, iti mo tayo nakabsat nga iti pamilya kat agladingit. Nagita yung kabsat dijay dua nga pungto na dito. Umuno na, mayanak, adda panagragsak. Then, iti papatay, adda ti panagladingit. Ipakpakita na dito ito nakabsat nga dagiti ugnay iti biag. Nga hantayo pulos kabsat nga maliklikan. Ket ititinga na dayta pastor, isu iti kinaag tutubo. Manipod di panakayanak, iti tipungto na ti papatay, nga ititinga na dayta panawon iti kinaag tutubo. Dayto man iti saritaan na iti Salmo 71 verse 5. Anya kabsat iti kunana daytoy. Salmo 71:5. Sige. Verse 5, tasika, tinanamak, o Apo Hiyoba, pagtalkak nanipod kinaubing ko. Kita nyo ay doon nakabsat. Anya ti kunana jay? Ito yun nga sarsiritaan nga ti inanama na adda ti Diyos. Kada ito yung nga inanama na, uray pwede kinaubing na nagtalak. Iti Diyos ken kuana. Dahito iti kahit tayo kakabsat nga mawatan. Iti panawon nga kinagtutubo tayo, kahit kung asawan, iti panawon, iti kinapigsa tayo, kinabilag tayo, dahito iti santingan lipatan tagtalag kiniya po Diyos. Gusto? Tano, dahito iti malipatan tayo iti nakabsat, kit mapukaw tayo. Taamin tayo kit magna tayo dito. Magna iti kinamaladaga, magna iti kinagtutubo, kun magna iti kinalakay. No saan nga dagos nga makiltay, iti patay. Ana iti nakabsat. Ket daytoy numan pay aglipas iti kastoy nga pasamak ti biag pastor. Adda iti kunana jay Genesis 15:15 nga ditoy ket makita tayo ay iti nakabsat nga ti sarsaritaan na ket kastoy kahit man nga basahin pastor kunana. Sir. Ngem sika mapankanto as itatal na kadagiti amam
maipunpun kanto iti naimbag a kinalakay. Kanya na ito nakabsat. Kuna nakabsat ni Moses, idinsurat daytoy ni Moses, daytoy kapadasan ni Abraham, kuna na, Pastor, maipunpun kanto iti naimbag a kinalakay. Ay ito nakabsat. Daytoy dagiti ugnay iti biyag. Ket daytoy nga ugnay iti biyag, kabayatan nga agbibiyag tayo, Pastor. Anya dagiti naimbag nga aramidan tayo ti biyag tayo. Anya tinaimbag nga aramidan nyo ti biyag yo ay nakabsat. Kabayatan nga agbibiyag kayo, kabayatan na nga agbibiyag. Pastor. Nagpintas nga sa ludsod dayta, Pastor, ta no utubot di bagang Pastor, iti biyag ket ababala unay. Isu nga daytoy kinababa iti panagbiag tayo gagayem ken kakabsat. Anya garod iti aramiden tayo. Wenno kas ano ti agbalin anabunga iti panagbibiyag tayo iti basit lang kakabsat nga panawen. Ito'y kakabsat leksyon tayo. I-discuss na to'y, ibagbagan na to'y, nga iti kinaababa kakabsat iti panagbiag tayo, kasapulan garod nga agbalin tayo kunana, iti leksyon tayo, nga bendisyon kadagiti sabsabali, Pastor. Amen, amen. Now, kas ano tagbalin nga bendisyon kadagiti sabsabali? Like for example, kas ano tagbalin nga bendisyon iti asawam, kas ano tagbalin nga bendisyon kadagiti paset ti pamilyam, kas ano tagbalin nga bendisyon kadagiti karuba, gagayem ken daddu mapay. Gagayem ken kakabsat na duma-duma iti kabailan tayo tapno agbalin tayo nga bendisyon kadakwada. Iti basit lang nga panagbiag tayo. Ken iti eleksyon tayo ibagbagan na pay nga ti agduduma nga klase iti panagbiag tayo kasapulan nga daytoy ket mausar iti panagdakkel tayo iti na espirituan, Pastor. Isu nga habang kakabsat datayo ket agbibiyag nga rod kas itinbagan ni Pastor itatay no na anag tay kakabsat nga nalaing nga datayo ket basit lang ti biyag na ngem iti eleksyon tayo kakabsat itata kasapulan nga dumakkel tayo iti na espirituan ken ibagbagan na pay kakabsat itoy nga sursurwen tayo man iti agbiag kakabsat nga addaan iti panagtalek ken Apo Dios. Ta inton kakabsat datayo ket umay iti tiyempo iti pannakatay ibagbaga na garod itoy nga kasapulan garod nga di panagbibiyag tayo ket Pastor ibaga na eleksyon tayo ngagtalek tay ken Apo Dios. Dagitoy dagiti agbalin kakabsat nga aramiden tayo tapno ti kasta ket agbalin tay nga nabunga itanya panagbiag tayo akas sumursurot iti pagayatan ni Apo Dios, Pastor. So anong kitaan tayo ay nakabsat, iti Pastor, kung natatini Pastor, na di kinababa, iti biyag kayo, kasapulan nga nabunga. Kasapulan nga, adda talag tayo kay na Apo Dios kan, adda tayo iti pamatikin ko na. Pastor, dito Biblia, adda iti ugnay ti biyag, nga iti kat may isa nga ehemplo, no na nga sinarangat, iti karit iti panagbiag nang nangruna dagiti duma nga mapukaw dagiti saan nga ekspektaran nga pasamak. Daytoy nga saan ekspektaran ti pasamak nailanad daytoy iti kabibiyag ni Job. Tano makita yo ay nakabsat ti kabibiyag ni Job may isa nga tao nga nabaknang matalek kini Apo Dios. Ngumnuman pa kasi ti pasamakin ko na pinadasda nga mapadasan no kasatno akatibker iti pamati na daytoy nga tao. Kuno kitaan tayo ay nakabsat daytoy man iti kuna kakabsat iti Job 1 kapitulo 1 bersikulo 1 20 ken 21. Kitaan tayo man ay nakabsat no kasatno na nga inlanad daytoy nga kapadasan ni Job. Basahag, Pastor. Kuna na iti verse 1 adda idi may sa lalaki ijay daga nga hos at tinagan na Job ket lalaki anapalungdo ken nalinteg ken may sa amanaligagat iti Dios ken liniklikan na tidakes. Daytoy ti kunan na ti bersikulo 1, Pastor. Ket iti met bersikulo 20 ken 21
Idin ni Hob ti Makder ket rinayab na ti lambon na ket kiniskisan na ti ulo na ket nagpasag iti daga ket nagkararag ket kinunana lamu-lamuak arimwar idi tiyan ti inak ket lamu-lamun tumet ti pagtungpalak inted ni Hioba ket innalanan Hioba bendito tinagan ni Hioba. Dayto ti kunana iti Hob pastor. So, adadag iti banbanag, ay ito nga kabsatin ngayon, dagiti something expectaran. Nas parigan kin ni Hob, napukaw na ti San Juan na pastor. O masor. Napukaw na pa'y dagiti trabahador na. Napukaw na dagiti anak na. Napukaw na ti sanunat na. Napukaw na ti suporta ti asawa na. Napukaw na pa'y iti liwliwa iti gagayam na. Kaya nangur nga sawan pastor, ay ito nga kabsat, nagbibig isuna nga addaan iti bukbukod akapadasan adimal linasat na daytoy. Ket iti ilalasat na daytoy ket amin nga pasamag iti panagbiag na saan na pulos nga ekspektaren. Sto. Ngem ay ita nakabsat kadaydi nga pasamak no makita tayo ni numan saan na nga inibatan iti pamati na iti Dios. Hanalangin inibatan ti pamati ti Dios ta kunana pa iti jay nang nangruna ijay bersikulo 21 di maudi nga pasit na kunana bendito tinagan ni Hioba. O niyan ay da nakabsat. Diyan ka mo, no kini Pastor Nel, siya kadakay da nakabsat. No da ito nga takot mapukaw amin kada tayo. Mabalintay ito pa nga ikan iti dayaw ni Apo Diyos. No da ito tinakil nga sa ludsod. Ngam, no kita tayo dito ito nakabsat, dagito nga haan nga ekspektaran nga pasamak, itilaan ko matalged at tarayan na, iso iti pamilya na. Ngam inggana ay talagang sa nga oray pa dagiti anak na kanapo ko na di asawa na nga kay suna nga pagsadagan na kuma na ikat pa iti suporta na ken kuana dagiti gayem na inupay da pa isuna ngam ay nakabsat binindisyonan na itinagan ni Apo Dios dinay dayaw na isuna daytoy kabsat iti umuna a degree dagiti ugnay iti biag. Iti may kadwa, ito nakabsat nga ugnay iti biag, nga degree nga kitaan tayo, kaya isu kakabsat dayjay, di English ko na transition. Kaman lang, at dati pa nagbaliw na. Anya ti ko na iti Pilipos 1:6. Kasto man iti mabasa, kakabsat iti Pilipos 1:6. Ket si tatalgedak ito'y metlaeng, adajay nangirugi kada kayo tinasaya at nga aramid, anayon nanto agingga iti aldaw ni Kristo. Dahito iti bagbagan na pastor. Nga dahito transition period, nga kayat nga asawan, ti Diyos ket iso kakabsat iti mangbiang iti panakabalbaliw iti panagbiag tayo. Nga ibagbagan na to'y pastor, no anagan tayo daytoy bersikulo 6 kakabsat kunana ket si tatalgedak itoy metlaeng adayjay nangirugi kada kayo tinasayat nga ramid anayin nanto agingga iti aldaw ni Hesukristo. So nagpintas daytoy nga ibagbagan ni Pablo may panggep iti panagbiag tayo pastor during the transition period iti maysa nga panagbiag iti maysa nga tao. So nga pa iti mako ng pastor iti dayto nga bersikulo. Nung kita tayo ay ito nakabsata, numan pa'y dagiti pamilyate ka da pagkurangan na, no da tayo kabsat kita at da tayo ti trabaho na Apo Diyos. Kaya nangurod nga sa uwan, na Apo Diyos inaldaw-aldaw, balbaliwan na tayo. Dagiti karit, paspasamag iti pamilya tayo, ti kabibiyag tayo tinaldaw-aldaw. Santay tayo yung kitaan nga iso pakaabakan. No di kitaan tayo daytoy nga pagagdanan tayo nga umasidag kini ni Apo Diyos. Ken iti may katlong nga degree ay ito nakabsat. Iti ugna iti biyag, iso iti panakipulapol. Yung interaction. Anyan ti kunana iti Roma 15 versikulo 7. Kasto iti kunana iti kapitulo 15 versikulo 7 iti Roma. Kunana kakabsat, gapuna aginawat kayo iti maysa ken maysa akasmet ni Kristo inawat na kayo tapno pakaidayawan iti Dios. Dahito pastor iti kunana iti Biblia. So ano kita nyo ay nakabsat kunana jay
agiinawat kayo. Kaya nasawan, kasapulan or nga agikinawatan tayo. Nung kita nyo ay nagkabsat, kasano tayo nga maawa dahil nasayat nga panagkikinawatan. Umuno na, agbalintay nga nasayat, pastor, iti sabsabali. Nga ba, pastor, hantay agbalintay lang nga sayat, anya pa? Agbalin nga na imbag. Agbalintay nga na imbag. Huwag na ito nagkabsat. Kan iti may katlo, agbalintayo nga manangasi wino na dungo ay ito nagkabsat. Takuna na di jay, nang nangyari binasa tayo 5, kuna na di jay, ay 17 ko nakidi, agiinawat kayo iti maysa ken maysa. Kaya ito nga gagayam ken kakabsat. No dagitoy dagiti ugnay iti biyag. Kaya dagitoy ugnay iti biyag, ado dagiti sangwan tayo, ado dagiti karit nga songbatan tayo, nga magyaman tayo. Nga umay dagitoy nga kapadasan ti panagbiag tayo, agbalintay kadi nga natalged, ka nagtalag kini ni Apo Diyos. Pastor, anya iti kahit mo nga inayon, akas pangsirata iti nga adal tayo. Ti may nayon ko, pastor, iti apagbit. Ito'y leksyon tayo. Adda tay writings sa kabsat ni Ellen White. Nga iti bagbagan na kabsat ijay, nga kasapulan ka kabsat nga iti maysa nga pagtaengan. Sika, siyak, adda iti binukol tayo kabsat nga pagtaengan. Masapul garod nga ijay kat makita ko ma iti ayan-ayat iti tunggal maysa kada tayo. Makita ko ma dagiti napintas nga panagsasao iti tunggal maysa kada tayo, iti asawam, ken kastamot ka dagiti anak mo, ken dadumapay nga paset iti pamilya. Numampay adu dagiti ugnay, uno kapadasan iti panagbiag iti tunggal maysa kada tayo, addan tulat ta kumakakabsat, iti urnos na, gaputan ni Apo Dios, pastor, iso ti mga aywan, iti tunggal maysa kada tayo. Dagiti kapadasan tayo iti biyag ay tayo nakabsata. Timuden tayo daytoy babaan iti ayat ni Apo Diyos. Hantay nga maliklikan iti hanang panagkikinawatan ito nagti pagtangan. Tapay adda tayo iti managbasol nga lubong. Ngem iti mangrepet kumadayta nga kinatalged ken kinatalingan dayta nga pamilya ket iso di ayat ni Apo tayong Jesucristo. Ay ito nga kami akubsata, awisan kayo man iti maysa nga panagkararag. Naindaklan nga Diyos sa mami anay langitan, itudmi iti dayaw ken ka, tadagiti naadal mi, nakita mi, nonya iti rugi iti biyag ken pagtungpalan na daytoy. Ket kabayatan ngagbibiyag kami, adwa po dagiti karit nga income sangwen. Nga magyaman kami, dayta kadi ayat ni Apo Jesucristo, iso iti mangrupet kada kami nga natibker. Agtalinaed ken ka, ken addaan panagtalek. Agyaman kami, Apo, iti panagdengeg mo iti kararag mi, itinagan ni Apo Jesus. Amen. Amen. Ayatan nga gayam ken kapsata, maminsan pa'y iti kastituman nga tiyempon, kadwanda kami nga agadal kadagiti sasao ni Apo Diyos. Pastor, thank you very much. Thank you, pastor.